Chatrik 5, Chatrik 5. 6-3. 7-3. First time out for Tanrui at the point, 3-7. Point to Chatrik, 8-3. 9-3. Point to Tanrui, 4-9. Tanrui 4, Chatrik 9. Point to Tanrui, 5-9. Point to Tanrui, 6-9. Point to Tanrui, 7-9. First time out for Chatrik at the point, 9-7. Point to Tanrui, 8-9. Thanks for President. Point to Chatrik, 10-8. Point to Chatrik, 11-8. 18 la hi thot leo. Point to Chatrik, 12-8. Point to Tanrui, 9-12. Kasang kasang ya. Ya. Point to Tanrui 10, 13. Chung yung pam le. Chada hin ta le lo na ma. Point to Chatrik 14, 10. Next hi Tushar versus Silent ngayaokida leida khaleina. Chiwui vang eina team khani Tushar eina Silent nanishina ready sāmihaolu. Next match in Darko, Tushar eina Silent. Tangkhulli top team khanina, volleyball li. 13, 14. Block phāshole ya, ya. Di block phāsālākle ya. Point to Chatrik 15, 13. Point to Chatrik 16, 13. 17, 13. 18, 13. 19, 13. Substitution for Tanrui. 18 out, 15 in. Yes. Point to Tanrui 14, 19. Point to Chatrik 20, 14. Point to Tanrui 15, 20. Point to Chatrik 21, 15. 21, 15. Am tham ram ni bas ni lo bi. 23-15. Yeah, children play there. Tanri substitution, 9 out, 5 in. 24-15. Point to Tanri, 16-24. 25-16. First set won by Chatri. At the point, 25-16. 25-16. First set na.